Sì, non ho fatto mai l'infero Noi vedi questo Minutti dai c'è no, no, no no, no, no 2 ducuri sta da undeva ma non l'ai vazut era scus ea, era undeva iar ai co iar ai co iar ai co iar ai co Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.